Pag ano. Shawi Ate Ems. Ate Babes, Shawi. Shawi po, Changhali. Guardian Angel, Shawi. Papo, Shawi. Ate Apple, Shawi po. Go Anton. Thank you po. Thank you Ate Ems. Good evening bro. Good evening po. Congrats. Nag-congrats na agad. Ano, yung heart broken. Char. Shawi po, March 26. Hello po. Love Guru. Ano daw? Shawi po. Nakaba na. Shawi po, Ed Marie. Good luck. Thank you po. Shawi po, Adventures Agency. Shawi po, Bushan. Shawi po, Mags. Hello, good evening po. Sheesh. Bisaya, sadto ako ang kaupiki. Surigao man nato. Na oras. Ano rin? Hala. Wow, ang aga. Hello. Hello. Ay, te. Hello, good evening. Sige pa, kuya-kuya sa kuha niya. Mas bata ko ni mo. Pila imong edad? 21, mag-28 na karong kuan. March 8. Thank you, boss. Thank you po, boss. Thank you, thank you. Kapit na. Hello, Ate Lalabs. Ate Ami, hello po. So, Thank you po. DMs, thank you. Shawi po, Mami Lani. Good evening po. Thank you, Lalabs Kagigil. Thank you. Again, Ate Ami, Shawi thank po. you po. Hello, Ate Luis. Good evening po. Ate Luis. Kaya pila na de edad ni mo, te? Mag-31. Mag-31. Oh, lagi mas baguang ni kana ko lagi kay kuan man ko. 22. Thank you, Ate Pin. Thank you po. Thank you kuya kay Bongski. Thank you, Ate Shortcake. O, Thank diba? you po. Binugbog mo ako. Pangulata, Thank you, Ate Ticha. Pin. Ticha, bata pa kay ko, Ticha. Imo kong gikwalata. Wala, patik-atik lang ka. Nana sa imo Wala ang lagi. last. Sawi po, wala, oy, wala man ko kuan. Thank you, Ate Lea. Thank you, Ate Ami. Thank you. Sawi po, Lalabs, thank you Admin talaga, May. Lalabs. Thank you sa akong animalak ka. Tito Darling, thank you. Lalabs Sweet, thank you so much. Nagmura. Thank you, Ate Ami. Thank you. Ate Ebs, Shawi po. Shawi po. Thank you so much. Strangers family, thank you so much. Sawi po, Ate Norty. Thank you po, Ate Ebs. Thank you. Ate M, Hello, thank Bani. you. Thank you, Lalabs. Thank you talaga, Lalabs. Ate Pin, thank you talaga. Lady Gwen, thank you, Ate Lady Gwen. Ngayon. Thank you, Ate Pin. Kuya Jordas, Sawi thank you po, po. Maika. Ate Maika, Sawi po. Ate Lady Gwen, thank you po, Ate Lady Gwen. Ate Lady Gwen, thank you po, Ate Lady Hello, Ate Rose. Good evening, Ate Rose. Naglalag ako. Ate, Hindi na ako.
Hello, boss. Come back. Thank you, Ay, Ate Rose. Anton. Sila. wala po. Straight Anton. po, ha? Anawa, oh. Naglag, Niapas ka, naglag ko, niapas ka. gatay. Ala, shit. Niapas ka, niapas ka. Thank you, Ate Rose. Ha? Ikaw. Niapas man lagi ka. Pati-pati na ka ba? Pati-pati na ka. Niapas man lagi ka. Wala. Naglag ko, dili na ako Thank you so much, boss. Thank you. Thank you, boss. Tiraan na po ka? Thank you po, Mami Lani. 17. 170. Hello, thank you po. Hello, ate. Please support me. Thank you po, Ate Babes. Konti na lang eh. Yeah. When we Wala ko po. nakakuha sa mga because of my Shawi po. Ang bilis mo. Thank you, Kuya Grabe, Ate Cha. Oy, mangulata man. Shawi po. Hey, wala na, oy. Welcome back, Ate Carl. Wala na, oy. Hello po. Shawi, Ate Jenilyn. Kulanta manggod. Congrats, Kuya Kulanta Judas. lagi. Congrats. Mo. Thank you po, Ate Jenilyn. muna. Thank you. Thank you, Ate Rose. Thank you. Muna. Wala pa. Nangutanan na yung ba natin. Wala. Kauban ko na gihapon. Magpiki po siya. Sunod sa ako. Ah, Oh, ako igagaw. Thank you, Lalab Sweet. Thank you so much. Thank you sa support. wala na ko lang. Ate Pin, thank you so much. Thank you so much, Ate Pin. Thank you so much, Ate Pin. Thank you, Ate Lalabs. Thank you. Yung nasa Thank you, gilid, Ate. gagi. Uwi ni Daddy. Umalis pa eh. Pinsan ko yun. Igagaw na po. Hello, Bibi. Hello, Bunny. Thank you, Ate Pin. Thank you so much. Hello, Bunny. Thank you. Ano ba to? May pabibi nga, Lalabs. May pabibi dito. Hello. Mag-contact tayo mamaya. Thank you po, Bunny. Thank you po. Thank you sa inyo. Ex-Rangers family, thank you po. Thank you so Matawa na lang much. ako kasi parang Ipipili nahihirap ko po kay Ate Cha. Ay, nagpa-cute-cute yun si Darling at Ipipim ko po kay Ate Lalabs. Cha yung Facebook ko. O sige, i-PM ka daw niya. I-PM sa akin. Tapos, bigay sa'yo. Shawi, Ate Ami. Shawi. Thank you so much, Lalabs Kagigil. Thank you. Thank you so much. Grabe mo yung Good, darling, kayod. Ingon si Kuan, Lalabs Kagigil. Good, darling, kayod. Kayod talaga siya, Lalabs. Kayod. Kayod ng kayod. Makalaki lang, makalaki. Lahi nga laki ha, laki. Dili laki. Oh, lucky di ay. Thank you, Ate Rose. Dili pa kay Bana, laki. tita? Laki. Uy, duha akong anak. Klaro ah. Aw, doon na. Duha akong anak. Juang. Shawi. Kayod gid siya, naningkamot gid siya. Klaro nga daw. Dili, lucky win ha. Lucky baby. Oh, lucky di Tagasan na siya. ay. Taga. Ay, congrats po. Ikaw naman na magpasalamat. Uli. Congrats po. Thank you so much, Mami Lani. Thank you po. Ikaw na mauna, te. Ate Cha, First time ba yan? Mo fit. Ha? ikaw na mauna magpasalamat. Sige. Strangers family, thank you so much sa inyong lahat. No. First time kong nanalo sa PK. Ako na pala ng pugong bim. Walang initan man ko. Ay, talaga ba? Thank you so
lalong-lalo na kay Busing. Thank you so much, boss. Thank you po sa walang sawang suporta ng Strangers family. Thank you po. Ikaw na, Anton. Ayan, thank you po sa Pinagpapakita yun. thank sa agency niyo. Tsaka sa agency ko po, Avengers Family, thank you so much po. Kay Mami Lani, thank you so much po. Ate Babes, thank you po. Tsaka sa Kinakabahan mga talaga ako at Avengers Family po na pumunta, thank you so much po. Thank you so much sa pagsuporta po. Love. kung panghagis. Love. I Isis love na, you all. Isis. Ate Ana, hello po. I love you din. Ay, oh, sige. I love you daw, sabi ni Darling. Sige, salamat po Ate Ganda. Salamat po sa pag-suporta po. Ako i-PM sa imo adiri ang kuan ako te ang FB. Oh, sige. Thank Pare you, sa Nicky. Anton. Thank you so much, Anton. Thank you. Alvin Batali sa agency. PM niyo po ako, Alvin. Bab, Hindi kasi ito iPhone walang lumalabas.